Hello everyone, we're going, makadto kami yana ha summer house, makadto kami hit akon mga biyenan. So, magbabaktas la kami. Actually, pwede gad mag-bus, pero magbabaktas la kami. So, amo ini it way tikadto ha summer house. Nagbabaktas la kami. Harani man la kasi. Pero pwede gad mag-bus. Pero, yana. Magbabaktas kami. Duha la kami tak baby. First time. First time namon magbaktas tikadto ha summer house. So, amo iton it way. Actually, diri man harayo. Harani man la. Dida ag kuan ito niya, kanan train. And then may-ada didto lake. And then, panahon yana is diri na mahagkot hin duro. Maupay na panahon yana kay ma-spring na. So, maupay igbaktas. So, amo ini it way tikadto. Waray pa kami magkatunga. Tikang kami ngadto. So, waray pa kami magkatunga hit amon ginbaktasan. Actually, harani ay ta. So, harani ay na kami it karsada. Harani ay na kami. Nagkatunga na kami han amon ginbaktasan. Harani ay na kami it karsada. Pero, tikang dida ito na karsada, mabaktas pa liwat kami hin diri na harayo. So, adi na kami, nakaulpot na kami ngadi. Actually, adto pa iton didto. Babaktason pa namon iton didto karayo. And then, amo ini it view hit mga summer house here.